Jaszko, Jaszko. Võistkond Vaude Matkasport. Te jõudsite just praegu finishisse ja selle aasta X-Star 48 võitjatena, et millised tunded või emotsioonid valdavad? No, võitjad seda ei veel ei tea, et tulemused peab maa lugema. Ilmselt niimoodi siin mitteametlikel andmetel niimoodi peaks olema. Et... Ja. Ei, väga lahe oli. Läks lõpuni nii nagu plaanisite? No natuke pinge langes lõpus, et ei olnud vaja enam viimast välja panna, et nautisime. Saite rahulikumalt ja valida punkte, mida võtate? Ja... Jah, et ei pidanud nii-öelda ebamugavuse piiril liikuma. Vaid. Saite ringi ka vaadata? Ja... Jah, et pigem nagu nautisime rohkem. Ilm oli kõrus. Tehnika pidas lõpuni vastu ja? Jah, ei olnud probleem. Kuidas väsimusega on? Üllataval kombel viimasel jalgsi etapil kergelt mingi hetk tundsime nagu väsimust aga, ja und, aga see läks õnneks üle. Et selles mõttes me nagu piirdusime poole tunni magamisega. Mm-hmm. Ja varem saavutatud edu võimaldas seda lahedalt? Jah, ilmselt oleks võinud veel magada rohkem, aga, mm-hmm. aga ei olnud nagu otsest vajadust ka, et mm-hmm. kõik on hästi. Kuidas siis tuleviku plaanid, et kas edaspidigi sarnastel võistlustel? No, seiklustel ikka osaleme, et juba tegelikult juuni alguses toimub siin samas kandis Iisakus Extreme etapp, mis on mõelda lühem selline 3-4-5 tunnine üritus. Et, aga samas on seal väga palju rohkem osalejaid, nii et seal kindlasti osalema. Et oli hea maastiku luure. Aga X-Star 48 järgmine aasta Saaremaal või on see veel liiga kaugel? Nii kindlaid plaane ei julge teha, aga kindlasti võtame plaani, kui detailid selguvad, et see on hästi korraldatud võistlus. Ja tundub, et teil endil ka on vorm on hea ja koostus ujub, ja, nii et ilmselt võiks nagu veel proovida. Miks mitte, jah. Eks me järgmine aasta vaatame. Aga olgu, aitäh ja veel kord palju õnne ja edu edasiiseks.